Uy. So guys, manguha mi og kahoy. So kaayo among giagian. Kay sa daan rasad mi nanguha og nay matagak. Adlo kayo juhot guys. Gihangak ko eh. Sabi iyo daghang Ito.
Kuha man eh. Sakit ang abaga. Ay! Ay, di ko kabangon. Di ko kabangon. Watsa. Ay. Mataga ko nagahog. Wa man. Wa na. Tagnan.